on meil, et paatustel lootus ei ilmu ju veel, mis saab rami kinnitus, isaki rõõm, mis Jaakobi julguse taveti kroon. Ja taveti kroon. Need taevas lõb valged ja helged kui päik, üks ingel neil liigub, sest tehnuvad kõik. Ta riided on valged, ta jume on helk, ta särab ja hilgab kui heledem välk, kui heledem välk. Paistuse sees ja äkitselt seisab ta karjaste ees. Ta ütleb, miks kardate, lõppegu hirm, teil Kristus on sündinud vahkimisarm. Oh, vahke. Mis arm?